Ma'am, excuse me, ma'am. Pwede ko mag-work ka dyan? Kaya magtaraw lang ko sa Winston. Tagasa mo. Nagkosang mo dalila, nagsorry na mo? Ay, tangtama ko na ang rest ng ganyan, ganyan. Ito pogi ka na eh. Ooh. It's beautiful life. Salamat kayo na ha. Ayaw ko! Sakit! Ayaw ko! Salamat kayo. Dito, Day. Kuhan ka ng prank na ito ha. Na ang kamera ito eh. Nay. JBL Vlog. Ow, pwede eh. Prank rat. Vlog. JBL Vlogs. Kaya pala wala kong kuhan, subscribe sa among Facebook o YouTube. JBL Vlog. Sa among camera eh. Sa among camera. Tago. No! Ano, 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 ipapayol, bawari natin yung kahit lang. Ma'am, excuse me ma'am. Maring hapon. Ma'am, pwede ko pag-work ka dyan ma'am kaya magtarong ko sa ang kuhan ma'am. Winston, okay ra? Kailan mo si Tio? Ganti na. Gamay oras ko, Day. Nice. Kapay, magugunit niya. Tarong ulit sumay. Gutom kayo. Ikaw, Day. Basang gigot, Day. Hindi lang, ha? Moments later. Bitaw na yung plank na bitaw to. JBL Vlog. Plank na. Ay, ito ang camera eh. Okay. Palay wala subscribe ma. YouTube na mo. And then Facebook. JBL Vlog. Sige ma. Okay ma. Ha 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 ha